Wani lawan laki. Mana anu kepo lawan laki orangnya. Lawan laki kepo. Orang belajar boy hidup tuh jangan terlalu kepo lawan laki. Laki itu selalu dicurigai. Kada baik nang kayak itu. Napa kada baiknya bo? Maulah hati pian jua kada nyaman. Laki inilah memicek HP. Naja. Padahal dihiga seorang laki micek HP. Kalau pina siapa na mencet jar. Itu ngarannya penyakit diulah-ulah. Orang coba belajar hati itu dilapangkan. Aku percayakan amanah ini kepada lakiku. Kayak itu orang. Masa bahigaan lawan laki kada percaya? Jakanya laki jauh masih mending. Bahigaan. Ayo, itu terlalu kepo boy. Terlalu kepo ngarannya. Mbah melihat pina misalnya ada nang ano. Siapa itu tadi? Nang mencet tadi siapa? Siapa? Ujar laki, bos nang mencet. Ya gerang aja. Kalau pina lain, ya bos sako aja. Ngarannya aja bos jar. Padahal isinya inor. Ujarnya laki mau kada percaya, lihat TH. Kan orang lakian yang jujur itu bila sudah artinya inya maulah bininya supaya percaya, cek H. Ada apa? Silahkan pian cek. Kalau pang ulun tuh berdusta, pian cek. Itu sandinya HP ulun nomornya sekian. Silahkan pian cek dari A sampai Z. Wah, nyembini mencek. Wah, mulai hakon aja nah. 1000 kontak laki, 1000 diitihi. Itu terlalu kepo bu. Belajar hidup tuh anteng, santai. Laki itu titipan Allah. Sekarang dititipkan kepada pian teman anu amanahnya tak. Suatu saat laki pian itu bisa diambil Allah. Entah diambilnya sidin meninggal dunia atau diambil oleh wanita lain. Titipan Allah. Nah makanya dengan sebuah titipan itu dijaga baik-baik, beadab bagus-bagus lawan laki. Nah jadi mun di tengah orang banyak deh lah, kita nyaman bertakwa. Tapi saat kita sendirian, apakah kita akan bertakwa atau tidak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal majlis ahbabil batul li talabil irsi sayyidina rasul. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin sayyidina al-wusul wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumin yajma'ul far'u wal usul. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was-sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari ini kita dikumpulkannya ada di majelis yang mulia ini dengan maksud, dengan niat ingin sama-sama mengambil warisan daripada Abil Batul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni berupa ilmu agama.
Hari ini kita berkumpul, insya Allah kita akan mengkaji salah satu daripada ilmu yang fardu ain untuk dituntut. Karena ujar Rasulullah, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Nuntut ilmu itu hukumnya fardu ain bagi tiap-tiap orang Islam, baik lalaki maupun bibini. Bila inya balik bakal fardu ain nuntut ilmu. Bila kada nuntut saumuran berdosa, sampai mati berdosa, sampai ke akhirat celaka, karena inya kada nuntut ilmu. Nang dituntut itu cuman 3: fikih, tauhid, tasawuf. Yang akan kita pelajari masuk di dalam kategori tasawuf, karena kata ulama, innat tasawufa kullahu lahwal adab. Sesungguhnya ilmu tasawuf itu isinya adalah adab. Kitab yang akan kita pelajari ini judulnya Khuluquna. Khuluquna itu artinya akhlak kita, adab kita. Adab kepada Allah kayak apa, adab kepada Rasulullah kayak apa, adab kepada tetangga, adab kepada orang tua, adab kepada guru. Nah, ini bagian daripada ilmu tasawuf. Nang wajib kita mempelajari. Bila kada belajar berdosa berumuran. Nah, makanya sebenarnya kita ke majelis itu tujuannya bukan untuk beagak-agak. Kada. Orang ke majelis itu balapah-lapah bukan untuk kepentingan dunia, tapi untuk kepentingan di hari akhirat. Kayak apa caranya kita ini supaya hidup itu bahagia, di akhirat bahagia juga. Nah, makanya lalu kita menuntut ilmu. Bagi yang sudah berisi kitab, alhamdulillah, tinggal dijaga tulisannya, dicatat faedah-faedah yang apabila menurut pian itu penting. Karena ilmu itu nang kaya binatang piaraan. Bilanya talinya lapas, inya bisa buka. Binatang tuh kayak itu loh kok. Bilanya talinya pacol, bisa buka. Tapi lamunnya ditali inya kada buka. Ilmu tuh kayak itu juga. Ilmu tuh bisa kada ingat. Afatul ilmi an-nisyan. Celakanya ilmu itu adalah lupa. Untuk mencegah supaya jangan lupa berkepanjangan, maka ditulis. Tulisan itulah yang menjadi tali pengikat supaya ilmu itu kada hilang. Paham kah? Lawan orang-orang menulis di majelis, orang berkitab di majelis itu, insya Allah pahalanya tak lain pang. Karena Rasulullah napa ya? Kun aliman. Jadikanlah dirimu nang pertama jadi orang alim. Tapi susah. Jadi orang alim nih kada nyaman. Lapah, uyuh, nuntut ilmunya sekian tahun, ma'amalakan ilmu lapah, menyampaikan pulang, menyampaikan ini pun belum tentu diterima orang. Pas kita menyampaikan mungkin ada orang yang menolak, mungkin ada orang yang menerima, lapah jadi orang alim. Lalu pilihan yang kedua setelah derajat alim, au muta'alliman, jadilah orang belajar. Jadi orang nang belajar. Belajar itu kayak apa? Bertongkatkan pulpen, bercerminkan kitab. Itu orang belajar. Jadi orang belajar itu ada kitab, ada pulpen. Sambil menyimak kitab,
sambil menyimak penjelasan si guru. Apabila ada faedah-faedah, ada manfaat-manfaat, ditulis. Maka kitab ini nyaman pian, ada tuh di bawahnya kolom kosong. Nyaman pian nulis faedah-faedah nang garis-garis di bawah tuh. Apa misalnya faedah lokoy, misalnya guru kena layau menjelaskan ini amalan palongsor beranak, misalnya ditulis, misalnya lah sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu, misalnya jangan tahalang jangan tapaling lakas nuju luang nang babulu, misal itu jangan ditulis. Itu lain faedah ngarannya. Bila ada faedah-faedah tuh ditulis kayak itu nah. Itu orang muta'allim ngarannya, belajar. Atau kalau kita keterbatasan untuk belajar, pilih yang nomor 3, au sami'an, menyimak, mendengari, nulis kada, beisi kitab kada, dengari barang, nah dengari kayak itu nah. Dengari bang, dengari unggut, kena mbahano tak bawah unggutnya. Ngantuk, maka di majelis ini nyaman benar mengantuk, karena majelis ini raudhah min riyadil jannah, termasuk taman daripada taman sorga. Kenapa aja orang bila duduk di majelis tolakas mengantuk? Karena majelis itu taman sorga. Bentuk kenyamanan taman sorga itu di rumah kada mau guring, di majelis guring aja. Hanya nyamanan. Ini taman sorga, majelis ini taman sorga. Kita yang duduk di majelis artinya sudah mulai duduk di taman sorga. Karena jar Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa orang yang berjalan untuk ke majelis, berarti ia berjalan menuju sorga. Mudahan barakat majelis kita nyaman masuk sorga. Itu nomor 3 pilihannya, jadi penyimak atau pendengar. Atau yang keempat, au muhibban, pecinta. Jadi orang alim kada kawa umpat belajar, kada kawa mendengari, kada kawa juga mencintai barang. Walam takun khamisan, jangan jadi orang nang kalima, fatahlik ikam calaka janabi. Kenapa jadi orang nang kalima? Alim kada, belajar kada, ndangari kada hakon, memusuhi pulang. Ini orang yang fatahlik, calaka, memusuhi. Melihat orang ke majelis disambatinya, bubuhan ahli surga aja. Aminakan ya lah, jangan dibalas, situ neraka aja. Nah tuh luput kayak itu. Demo orang menyambati kita ahli surga, aminakan kayak itu. Nya ada pang orang bisa meulu-ulu lah, melihat pina bujurut tolakan ke majelis disambati. Orang doakan mudahan kami itu jadi ahli surga, ikam ahli surga juga kayak itu orang. Sambil kena dibawai kakawanan tuh, dibawai ke majelis tuh kada lapah kada ya lah, tinggal datang berduduk, maka pahalanya ganal benar di majelis tuh. Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, jar Nabi, la tamassu qalaman wala taktubu harfan khairun laka min idki alfi raqabatin. Duduk kita di majelis ilmu ini sejam atau beberapa jam, menyentuh pulpen kadada, menulis satu huruf pun kadada, itu jar Nabi lebih baik daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Duduk wara mahanugin ngantok, kayak itu tuh pahalanya lebih baik daripada memerdekakan 1000 budak. Wa nadharuka ila wajhil alim khairun laka min alfi parasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Ikam janabi mancangangi muha orang alim
itu lebih baik daripada menyumbang 1000 ikung kuda untuk sabilillah. Nah, makanya biasanya orang nuntut ilmu itu bila sambil tuntung mencangangi kitab, mencangangi muhago guru kayak itu. Cangangi ya muhasidin. Bapak pahala. Makanya yang paling banyak pahala tuh bini tuan guru. Itu paling banyak bisi pahalanya. Hari-harinya mencangangi tuan guru ya lah. Nah itu. Jadi yang mana bisi kitab, buka kitabnya. Kitab Khuluquna ini siapa nang mengarangnya? Ulama kebanggaan dunia saat ini. Siapa beliau? Al-Imam Al-Allamah Al-Musnid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh Ibn Syekh Abi Bakar bin Salim. Habib Umar bin Hafiz. Habib Umar murid-muridnya banyak di Indonesia. Salah satunya alhamdulillah yaitu guru kita bersama Fadilatul Ustadz Al-Habib Hasan bin Ismail Al-Muhdor yang ada di Kraksan, Probolinggo. Itu muridnya Habib Umar. Nah, kemudian kitab Habib Umar ini diterjemahkan oleh ustazah yang sangat viral. Ustazah yang apabila kehadirannya ada di satu daerah, kaum hawa atau ibu-ibu sejurut menunti isidin, yaitu Ustazah Halimah Al-Aidarus. Ini nama menerjemahkan kitab Khuluquna yang ditulis oleh Habib Umar, dan kitabnya berada di tangan kita. Jadi Ustazah Halimah yang punya terjemah ini, menerjemahkan kitab guru beliau. Kita buka di halaman 4. Di situ dituliskan syair, la tahsabannal ilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawwaj rabbuhu bi khalaqi fa idza ruzikta khulqan mahmudatan faqad istafaka muqsimul arzaqi. Jangan kamu menyangka ilmu itu bermanfaat dengan sendirinya jikalau tidak dimahkotakan tuannya dengan akhlak. Apabila kamu diberi akhlak yang terpuji, maka sesungguhnya kamu telah dipilih oleh pembahagi rezeki. Dalam syair itu disebutkan, Ikam Jersidin jangan menyangka ilmu itu bermanfaat sorangan, amun kada dimahkotai dengan akhlak. Artinya orang tuh berilmu saja belum cukup. Orang tuh berilmu aja belum cukup kalau belum bisi akhlak. Sehingga ada yang biasa kita dengar, al-adabu fauqal ilmi. Adab itu letaknya di atas ilmu. Tapi tidak mungkin kita bisa berakhlak, tidak mungkin kita bisa beradab amun kadada beisi ilmu. Maka nuntut ilmu dulu. Setelah kita kainanya nuntut ilmu, hanyar kita ini berakhlak atau beradab. Setelah kita nuntut ilmu, walaupun pian bisi ilmu itu sedikit, walaupun sedikit bisi ilmu, tapi kita tuh beradab, maka orang tersebut ilmunya jadi banyak kelihatannya. Sehingga kata ulama, ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan. Jadikanlah ilmumu seperti garam, sedangkan adabmu seperti gandum. Jadikan ilmu nang kaya uyah, jadikan galapung, jadikan adab nang kaya galapung.
Orang mau ulah wadai itu banyak galapung kah banyak uyah kah? Soah lapian mau ulah wadai banyak uyah. Pada galapung kawala dimakan. Udah harapan kawa. Nah maka biar ilmu sedikit tapi akhlaknya banyak, ilmunya sedikit adabnya baik, ilmu itu kelihatannya jadi banyak walaupun sedikit sebenarnya, tapi karena ilmu yang sedikit dibalut dengan adab maka ilmu tadi menjadi banyak dan berkah. Nah itulah tujuan kita mengkaji kitab Khuluquna ini, supaya kita ini hidup berakhlak atau beradab. Khuluquna ma'allah, akhlak kita bersama Allah Subhanahu wa taala. Nang pertama dibahas sidin di sini akhlak kepada Allah. Satu, nuraqibullaha fi jami'il ahwali ka'annana lahu nashhad wa nukhlisu lahu fi ma batana wa ma zahara. Kita harus selalu merasa dalam pandangan Allah dalam segala keadaan, seolah-olah kita menyaksikannya, dan kita ikhlas dalam berbuat hanya karena Allah, zahir dan batin. Itu akhlak yang pertama. Kita bisi Tuhan Allah yang maha melihat, maha mendengar, maha mengetahui, dan maha mengawasi lawan kita berataan. Maka akhlak kita yang pertama kepada Allah itu, dalam hati ini harus merasa bahwa kita ini selalu dalam pandangan Allah atau dalam pengawasan Allah. Dalam hati lah, ini amalannya amalan dalam hati, lain dimuntung, lain dalam hati. Dalam hati merasa diri kita ini diawasi oleh Allah, seolah-olah kita itu menyaksikan sidin ada di mana-mana. Nah sehingga apabila dibahasakan ke bahasa Arab namanya muraqabah dan musyahadah. Pertama muraqabah dulu. Muraqabah itu merasa selalu diintai oleh Allah, merasa selalu diawasi oleh Allah. Kita bisa membayangkan tolah, amun kita hendak begegawi macam-macam, tapi dalam 24 jam CCTV mengawasi kita. Misalnya kita begawi di wadah bos, kejujuran kita itu dituntut dalam 24 jam. Kejujuran dan amanah kita tuh dituntut dalam 24 jam. CCTV Bapak sang, kita tahu CCTV itu ada. Kira-kira wanilah kita hendak menyeleweng, karena ada CCTV pantauan 24 jam. Amun aku ambil duit bos, CCTV tahu, bisa karena dilihat bos ampihi orang aku begawi. Hendak menyelewengkan makanan atau apa kadawani karena ada CCTV. Nah itu tuh gambaran kecil, apalagi Allah nang sarabet tahu lawan kita. Jadi ada kisah lucu kisah lucu. Bahari jar duit 5.000 tuh cukup nukar macam-macam, nukar gula kawa, nukar galepung kawa, nukar hintalo kawa. Duitnya cuma 5. Wah ini jar kada kawa lagi. Jurang kan apa kada kawa? CCTV ada jar. Berarti maling orang tuh ngarannya. Maling ngarannya, dikira bujur harganya, salahnya maling. Ada satu cerita manfaat. Dulu ada seorang murid nang disayangi oleh gurunya.
Murid sayang lawan guru itu wajib. Murid memuji guru itu harus. Dengan catatan ketika kita memuji perguruan kita tidak boleh menghina perguruan orang lain. Itu catatannya. Jangan saking memuji lawan perguruan seorang, guru orang lain dihina. Nah itu salah. Karena ini pacang bebalik nih. Bila kita menghina perguruan orang, orang akan balik menghina perguruan kita. Itu pasti. Murid menyayangi guru wajib. Murid memuji perguruan harus. Tapi yang hebat tuh apa? Guru menyayangi anak murid. Ada di antara anak murid yang paling disayangi perguruannya dan selalu dipuji-puji oleh perguruannya. Itu anak murid yang top, di atas top ngarannya. Guru nama muji. Ketika si guru ini memuji lawan anak muridnya, menyayangi lawan anak muridnya, maka murid-murid yang lain hasud. Hasud ada dengki. Dengki itu lain ghibtoh lah. Ghibtoh itu behiri. Ini dengki. Dengki itu sifatnya sudah mengarah kepada sisi negatif. Itu dengki, hasud. Apa aja nikmat kita di dunia nih ada nang dengki lawan kita. Itu pasti. Likulli dzi ni'matin mahsud. Bagi tiap-tiap orang nang beisi nikmat didengki orang. Apa aja nikmat kita ada nang ada tujuan kita. Muha kita bungas ada nang sarek. Kayak inya hang pembungasnya salaman aja. Sarik juga. Embah itu kita pina kayak ahli ibadah ada juga nang sarek. Kayak inya na ampun surga sorangan aja. Apa-apakah? Banyak berduit kita nih disambeti orang juga. Kayak inya na penyugihnya aja. Sara bersalah. Di mana-mana kita dihormati, kita disanjung orang misalnya, ada nang muar. Kada pantas itu dihormati. Kada pantas itu disanjung. Siapa gerang itu? Pasti ada nang kada katuju itu pasti. Dan itu sudah hukum alam. Hidup di dunia tuh kayak itu, Bu Ai. Harus paham pian. Dan di dunia ini pian kada akan pernah sunyi daripada orang yang dengki lawan pian. Orang yang sarik lawan pian tuh kada pernah sunyi, pasti ada. Orang nang menyambati pian tuh pasti ada. Tapi jangan dihirani nang kayak itu. Kita ini salah bersalah hidup di dunia nih. Kada kawin sambati orang. Kada payo aja. Katuhaan kawin sambati juga. Mak tuhanya aja. Kayak apa ngintok aja. Besabut sakok aja. Kada kawin salah, katuhaan kawin salah, kacapatan kawin disambati. Mak capatnya kawin jar. Nikah di bawah umur kah aja? Pernikahan dini napa-napakah? Cerai pulang imbah kawin sambeti orang juga. Kada bisa belaki kah aja? Maka sawat sarak dikira inya kah nama atur jodoh tak? Allah nama aturakan. Mbah tontong sarak kawin pulang inya sambeti orang pulang. Iya pulang aja. Orinya hanang kawin ya. Apalagi sawat laki 5 jumlahnya sudah. Makinnya aja disambetan orang. Ada pernah sunyi pian daripada sambetan orang. Tapi akhlak kita apa ya? Bila ada orang dengki lawan kita, sarek lawan kita, menyambati lawan kita, jangan dihirani. Tarusakan je ampun kita selama kita tidak melanggar aturan agama. Tarusakan apa susahnya? Ka majelis nih sambati orang kayak pasti masuk surga ke majelis tok.
ujar jawab aja mun patut dijawab, mun kada berenai kami ke majelis ini dinto justru karena tidak jelas masuk surga, makanya kami ke majelis hendak mencari jalan di mana arah surga. Mun kami tatamu alhamdulillah, mun kada tatamu sarahakan lawan Allah. Kami nang ke majelis sejak kada tanto masuk surga toh, mun kada ke majelis pang. Nah, menjawab pang. Pacang bejawab. Tuh pacang bejawab ngarannya. Ada usaha kan dijawabin nang kayak itu. Amunnya ikam tuh artinya tahu dah jalan ke surga, aku minta tolong tunjukkan kepadaku jalan ke surga. Bagus kayak itu. Jarnya aku gin kada tahu. Namun sama pada kada tahu din itu berenaian aja sudah. Jangan tapi menyembati orang kayak itu nah. Nah, tak. Jadi si santri ini tadi disayangi oleh gurunya. Ternyata santri-santri nang lain ini kan bahiri, sarik gitu nah. Sampai protes kepada gurunya. Guru, kenapa pian maka sayang benar lawan si anu nginto? Ujar gurunya menjawab, kalau buhan ikam hendak tahu kenapa aku sayang lawan inya, kita buktikan. Aku akan memberi kalian tugas. Kalau dalam tugas ini ternyata kalian bisa menandingi dia, aku akan sayang kepada kalian. Baik guru, siap guru. Singkat cerita gurunya memberikan perintah apa? Murid disuruh menyembelih hayam seikong sorang. Murid ini diunjuki ayam. Seikong diunjuki ayam. Ujar gurunya, sembelih ayam ini di tempat yang tidak dilihat oleh siapapun. Sembelih ayam ini di tempat yang tidak dilihat oleh siapapun. Siap guru, mun kakek itu hagempeng. Nah, kadang ngaleh kade tulakan anak murid nih. Ada nama nyembelih di Padang Tagah. Tahu lah Padang Tagah, Padang Sabat. Ada nama nyembelih ayam di Padang Sabat, dada orang melihat jar. Pagat pun gula ayam sudah. Ada nama nyembelih bawah ranjang. Ada nama nyembelih di kamar. Ada nang di mana-mana, nang orang kada melihat. Bulikan sabarataan. Mana aja gurunya hasilnya? Barataan mau unjuk ayam nang sudah bersembelih lawan gurunya. Nah guru sembelihan ulun. Nah guru sembelihan ulun. Ikam di mana aja gurunya? Padang Tagah. Ikam di mana? Di rumah. Ikam di mana? Buah ranjang. Ikam di mana? Di anu. Datanglah terakhir murid nang paling disayangi tadi. Jar gurunya, mana ampun ikam tugas. Nah guru ayamnya. Kenapa? Kada bersembelih. Murid nang paling disayangi tadi. Kada menyembelih ayamnya. Jawaban anak murid itu apa? Pian tadi guru wei menyuruh sembelihlah di tempat yang tidak dilihat oleh siapapun. Di mana ulun bisa menyembelih guru? Semua tempat bisa dilihat oleh Allah. Semua lokasi bisa dilihat oleh Allah. Maka ulun kada kawa guru wei menyembelih karena Allah selalu melihat ulun. Nah, aja gurunya, dengarlah talinga buhanmu. Kenapa aku sayang lawan inya? Kenapa aku memuji lawan inya? Karena memang prestasi inya tuh hebat dibanding kalian kayak itu nah. Jenang lain. Hanya harus sadar. Yalah. Nah, itu tuh contoh. Artinya di mana tempat semuanya dipantau oleh Allah. Sehingga apabila muraqabah itu rasap di dalam hati kita ini, kita akan terhindar sedikit demi sedikit daripada perbuatan maksiat. Karena kita merasa selalu diintai oleh Allah. Inya lamun bertakwa itu pian di tengah orang banyak nyaman Nang jar Rasulullah, ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kalian dimanapun kalian berada. Itu nyaman bila di tengah orang banyak. Bertakwa di tengah orang banyak nyaman. Tengah orang banyak ini kita potongan baik berataan. Yalah. Di tengah orang banyak potongan kita nih potongan wali semuaan.
potongan wali bang dah di tengah orang banyak, kelihatannya solehah di tengah orang banyak, di sini solehah, pas sorangan bang belum tentu solehah. Bisa jadi di hadapan orang banyak potongannya potongan solehah, pas berduaan lawan laki, wani lawan laki, berarti salahah ngarannya, kada solehah. Amun di tengah orang banyak ini kisah pasian beritaan, kisah no ngunggut, bulik ke rumah lawan wani lawan laki, wani bener, wani lawan laki, mana anu kepo lawan laki orangnya, lawan laki kepo. Orang belajar boy hidup tuh jangan terlalu kepo lawan laki. Laki itu selalu dicurigai, kada baik nang kayak itu. Napa kada baiknya bo? Maulah hati pian jua kada nyaman. Laki inilah memicek HP, naja. Padahal dihiga seorang laki micek HP. Kalau pina siapa na mencet jar, itu ngarannya penyakit diulah-ulah. Orang coba belajar hati itu dilapangkan. Aku percayakan amanah ini kepada lakiku, kayak itu orang. Masa bahigaan lawan laki kada percaya? Jakanya laki jauh masih mending, bahigaan. Ayo, itu terlalu kepo boy, terlalu kepo ngarannya. Mbah melihat pina misalnya ada nang siapa itu tadi? Nang mencet tadi siapa? Siapa? Ujar laki, bos nang mencet. Ya gerang aja. Kalau pina lain, ya bos sako aja, ngarannya aja bos jar. Padahal isinya inor. Ujarnya laki mau kada percaya, lihat TH. Kan orang lakian yang jujur itu bila sudah artinya inya maulah bininya supaya percaya, cek H. Ada apa? Silahkan pian cek. Kalau pang ulun tuh berdusta, pian cek. Itu sandinya HP ulun nomornya sekian. Silahkan pian cek dari A sampai Z. Wah, nyembini mencek. Wah, mulai hakon aja nah. 1000 kontak laki, 1000 diitihi. Itu terlalu kepo bu. Belajar hidup tuh anteng, santai. Laki itu titipan Allah. Sekarang dititipkan kepada pian teman anu amanahnya tak. Suatu saat laki pian itu bisa diambil Allah, entah diambilnya sidin meninggal dunia atau diambil oleh wanita lain. Titipan Allah. Nah makanya dengan sebuah titipan itu dijaga baik-baik, beadab bagus-bagus lawan laki. Nah jadi mun di tengah orang banyak deh lah, kita nyaman bertakwa. Tapi saat kita sendirian, apakah kita akan bertakwa atau tidak? Mungkin kita bisa terjatuh dalam dosa, mungkin karena kurangnya muraqabah kita di dalam hati, kurangnya merasa diintai oleh Allah di dalam hati, akhirnya kita melakukan maksiat. Bisa terjadi seperti itu. Nah lalu kemudian kata beliau, dan kita ikhlas dalam berbuat hanya karena Allah, zahir dan batin. Akhlak kita kepada Allah dalam hal menggawi apapun kita disuruh ikhlas. Utamanya nang menyangkut ibadah dengan Allah. Sembahyang ikhlas. Jangan sembahyang tapaksa. Kenapa ikam galoh maka sembahyang mintuha pang ada. Bila mintuha kadada kada sembahyangnya. Tapi bila mintuha ada hanyar sembahyang, itu kada ikhlas ngarannya. Kada ikhlas. Nah demikian pula nang kayak kita bermajelisan ini nah. Orang bermajelisan itu semuanya harus ikhlas. Nang hadir harus ikhlas, yang mengelola dan membina harus ikhlas, nang maajar harus ikhlas.
satu di antara semuanya ini tidak ikhlas, majelis tidak akan jalan. Maka lillahi yatim wa maka li ghairillahi yanhadim. Siapa yang tujuannya itu karena Allah pasti akan berlanjut. Tapi apabila tujuannya tidak karena Allah, yanhadim, pasti akan hancur. Gurunya kada ikhlas, gurunya nampeh. Muridnya hendak kayak belajar, gurunya dakon. Aku juga gurunya lapah dan melajari buhan mo, ku ampih aja. Karena gurunya kada ikhlas, bubar majelis. Atau gurunya mau mengajar, muridnya kada hakun datang. Gurunya cungkong, dede nang datang. Siapa nang bicara mahe? Makanya alhamdulillah buhan pian ikhlas, panas-panas kesini hakun. Pengelola pulang, ayah bapak nih, ibu, umi, buhan panitia menggini saraba macam di sini hakon bau uyuh awak. Maka pian panas di aula nih, panas. Buhan, kehendak tuh basi bang. Kadang artinya jamaah kada basi, gurunya barang kipas angin nang dingin itu nah. Nang kayak lamari itu nah bandak di sini nah. Mau juga. Colek Pak De yang punya pendopo itu di samping pian Pak De punya pendopo colek. Enggak. Ayah habuai kena gampang. Kada apa-apa tuh daripada aja ya kalau Pak. Ini hanya raja kah malapon nih. Oh. Cicok kayak panas kada pelapon bang. Harau bahasa sambat sih din. Pon, ini kita pikirkan bersama. Kita pikirkan bersama. Majelis ini wadahnya ampun sidin, dikelola oleh umi, panitia, ampun kita berataan. Maka bila majelis to parlo napa-napa, ayo kita bersama-samaan, betuturukan, bebantu-bantuan, ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Nih napa lapun kada tuntung-tuntung. Itu kan dipikirakan, bagamatan mikirakan to. Kayak apakah caranya supaya duit to ada? Kayak itu nah. Ulun kada nang sekadar bahasa sambat, artinya nih sambil menyinggung juga, Bang. Bujur juga tempatnya sudah ada, tinggal kita nih mempercantik dan memperlengkap keadaan supaya majelis tuh nyaman kayak itu nah, supaya panas kada tapi lagi kayak apa caranya. Oh pelapon bedahulu diselesaikan, oke. Karena misalnya kipas angin dibanyaki, oke. Atau kena nang kawa AC nang balamari itu bagus kan kayak itu. Nggih, amin insyaallah kabul insyaallah. Yang penting sama-sama ikhlas gitu nah. Jadi bila ka majelis tubuh bawa duit, jangan kada berduit bareng berapa sa ulun guru bisi duit 30.000, bawa 30.000 sumbangakan ka majelis 10.000. Nukar minyak 10.000, nukar wadai 10.000 bulek. Kaito asal ada nang tak majelis tuh nah. Kada hari-hari juga ke majelis. Nyala, apalagi nang rutinan kita nang ulun mesi ini sebulan sekali aja. Jadi mungkin kita tuh bisa aja berpikir kayak itu nah. Oh, ini duitku nih banyak aja nagasan akhirat. Kesini barang aku memakaikan. Kesini barang aku menggunakan. Ini tempat digunakan orang untuk nuntut ilmu. Bah nyata duitku nih jadi manfaat gasan akhirat. Itu orang pintar berpikir. Jangan berpikir tulak ke pasar, ke mall, kayak itu terus. Jangan, ada sapaleh disisihkan. Kada berataan sapaleh aja, sapaleh. Ngerti lah sapaleh? Sebagian aja. Nah jadi harus ikhlas kita. Nang maajar ikhlas. Kada artinya nama ajar tuh baharap macam-macam tuh kada. Artinya mon misalnya
dari jamaah memberikan hadiah tarimah aja. Mun jamaah kada memberi hadiah berenai tontong pembacaan pulik itu tontong pembacaan pulik itu aja. Pernah ada satu guru bian sidin ini bermajelis per setengah bulan sekali. Mulai awal majelis beliau tidak pernah diberi hadiah oleh si pengelola, kada pernah. Tapi guru ini ikhlas terus mengajar sampai 2 tahun, tidak pernah sepeser pun 1 rupiah pun kada pernah diberi. Gurunya tetap ikhlas mengajar. Ketika genap 2 tahun sidin mengajar, datang notaris ke hadapan guru tadi. Guru, ini ujar Pak Haji gesan pian, tolong pian tanda tangani. Akhirnya ditanda tangani. Apa bu nang diunjuki orang lawan guru tadi? Pom bensin sabuahan. Berapa miliar itu duitnya? 2 tahun beliau mengajar tidak pernah diberi apapun. Tapi beliaunya tak dahulu ikhlas. Coba jaga guru tuh kada ikhlas. Tulak jauh, bekujok nong te ke situ jauh. Awak lapah, waktu tabuang. Kada diberi orang di situ, gurunya kada ikhlas. Paling 3 minggu ampe. Kada jadi hasil juga aja. Tapi sidin ikhlas. Akhirnya apa? Buah keikhlasan itu Allah beri dengan yang lebih besar. Sampai hari ini pom bensin tuh ampun sidin. Ayo biar. Jadi sidin tuh biar kada begawi, sidin anui omsetnya aja lagi nah tiap bulan memutiki hasil nang di pom itu tadi. Berkat ikhlas boy. Kayak itu juga pian nang belajar harus ikhlas. Waktu tabuang, awak lapah, maka panas pulang nih. Paksa muhani pakai sunscreen supaya kada kada hangit karena sinar matahari. Kada nyamanan, behelm pulang, betutup masker atau becadar muha supaya kada kena sinar matahari nih. Kena hangit muha ngalih. Iyo pian panas di sini tuh parkir panas, bakubung kadada parkir. Bejamur sepeda motor iya pulang. Bahasa sambet pulang. Kada tahu lapah menghubungin itu jangan dikubungin. Ya mending lah munnya tulak ke sini pakai mobil masih mending. Nang sepeda motor di lapah. Bedandan mulai rumah 1/2 jam hadapan caramin. Sampai ke sini tapaloh awak muha habeng karena matahari. Hen uyuhnya mun kada ikhlas buai kada bacang tak kasine. Makanya belajar sama-sama ikhlas gitu nah. Nang mengelola lapah uyuh mikirakan gesan memberasihi tempat, memikirakan menyiapkan wadah supaya kayak apa nyaman kayak itu nah. Dipikirakan benar tak? Maandak kedudukan gesan guru dipikirakan. Oh guru di sini, kenapa bo? Ada dong saja, santai aja santai, santai aja, ada apa-apa. Mboten nopo-nopo, mboten. Ada apa-apa boy, santai aja. Lapah lo panitia tuh mikirakan. Apalagi kena guru bahasa sambet di majelis mau panitia. Tuh PR bener tuh kesan panitia tuh. Malih jar guru nyambet kipas lah kurang jar, AC lah kadada, parkir lah kada bakubung. Apa-apakah? Kursi lah kada besandaran. Kayak apa nah? Bujur juga.
Dasar bujur ya pernah. Kayak apa aku anak pesandar. Ada tahu tampulu layau terus pon kenapa enggak itu kesenukar AC jar. Langsung duitnya dikumpulkan. Kada ulun tuh biasanya kursinya taganal sedikit besandaran. Jadi ulun di panggung tuh kayak ini nah. Ulun kayak itu rajin besila, cuma kursinya ganal tapi besandaran. Ini nih ulun besila tak gugur. Iya PR-nya banyak ya. Nggak apa-apa demi kemaslahatan kita bersama. Oh. Han mau kalau jadi panitia mau kada? Nyaman pian menjadi hadirin juga tuntung boleh. Amun panitia lapah kena disambet guru mau pulang. Tapi pian majelis ini kada pacang jalan mun kada berkat buhan panitia. Oh. Imbah di Sarike di Ambong pulang. Tentunya nama Ambong hampas pulang. Aduh, ayo bener. Ikhlas kada? Nah, gurunya nama ajar harus ikhlas, nam belajar harus ikhlas, panitia pun harus ikhlas. Bilanya dimamai guru, ikhlas juga. Kada kawai ngarannya gin orang hendak beguru, kayak itu mun dimamai guru menganggap pian guru yang bisa-bisa kayak itu, pian gawi sorangan. Nah, itu murid durhaka kayak itu. Pon. Ada bapak. Ada bapak isinya aja. Hapok bener. Hapok bener. Ya Allah. Sama-sama ikhlas. Belajar. Ikhlas itu kada kawapang dipaksa baka kajutan dah kawan. Kalau pang artinya buhan pian nih dipaksa harus ikhlas menyumbang 2 juta seekong kada kawa. Harus latihan. Ikhlas itu dari dasar bagaimana membiasakan 2000 ringan 2000 naik akan 10 kali lipat 20.000. Inya makin terbiasa makin ikhlas. Makin kada terbiasa makin berat. Coba aja suruh nyumbang jangan 2 juta 200.000 seekong pasti berat. Mokjer banyaknya pasti kayak itu karena tidak terbiasa. Tapi mun disuruh nyumbang 2.000 kira-kira kada berat bang? Siap 2.000 dan bahkan malaikat sudah tahu nih muha 2.000 aja malaikat. Yalah, tapi kada apa-apa, belajarlah dari yang sedikit terus meniti ke arah nang banyak. La tastahyu min i'ta'il qalil janabi. Ikam jangan malu, jangan sopan amun menyumbang sedikit. Jangan malu karena nang kada menyumbang itu harusnya lebih malu. Yalah, mun seorang nang sedikit merasa sopan, jangan nang kada menyumbang itu harusnya lebih sopan kayak itu. Jadi jangan malu kita, yang penting ada kontribusi kita untuk majelis. Apa kayak itu, nah kita nih memberikan manfaat untuk majelis bagamatan. Jadi kita diajarkan untuk ikhlas. Pihan gila jam 4 asar. Oh, belum. Ayo shooting gina, seket ge. Subalahnya pulang. Nomor 2. Wa nattakhidhu wirdan yaumiyan min kitabihil azizi ma'al muhafazati 'ala tafahumi wat tadabburi.
Artinya tuh nomor 2, kita harus memiliki kebiasaan rutin membaca Al-Quran dengan berusaha mentadabburinya. Itu akhlak kita nomor 2. Akhlak kita kepada Allah, kita harus ada beisi wirid membaca Quran tiap hari. Barang sehari itu berapakah? Asal tak baca. Mun sejus mungkin barat, anggaplah setengah lembar. Setengah lembar sabalah muka. Asa barat juga beberapa ayat barang asal tak baca. Kami gurunya tak baca Yasin, Waqiah, Tabarak, baca guruai kami. Alhamdulillah, tambahi lagi nang rutinan membaca dari juz 1 sampai juz 30 per hari. Itu salamber kah? Sejuz kah? Amun ulama-ulama kita bahari berlomba-lomba membaca Quran. Itu di Jawa ada namanya Al-Habib Ja'far bin Syaikhan As-Segaf di Pasuruan. Kayaknya Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf. Itu beliau waktu di Mekah, berapa tiang yang ada di Masjidil Haram pada zaman beliau, setiap satu tiang dihatamkan Al-Quran di situ oleh beliau. Rajin baca Quran Habib Ja'far bin Syaikhan. Makanya Sidin itu saking cintanya dengan Quran, saking kuatnya hubungan beliau dengan Al-Quran, beliau diberi gelar Imam Ahlul Quran. Bila Sidin tuh datang ke Bondowoso, wadah paguruan Sidin, Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdor namanya, nang di Ampel Kubah. Bila kita ziarah ke Ampel, ada Ampel Kubah, kubahnya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Baisi Minanto namanya Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdor. Itu Sidin bila Habib Ja'far datang ke Bondowoso, Sidin kada mau jadi imam. Habib Muhammad Al-Muhdor kada mau jadi imam. Siapa yang ditunjuk? Murid Sidin ini disuruh jadi imam. Karena saking kuatnya hubungan dengan Al-Quran. Itu orang-orang zaman dulu. Kalau tidak khilaf itu disebutkan abahnya Habib Muhammad Al-Muhdor itu Habib Ahmad namanya. Ahmad Al-Muhdor. Itu kuburan Sidin di Guereh. Kawal apin nyambat Guereh. Guereh itu andakannya di Hadramaut. Jauh lumayan dari Kota Tarim, jauh. Guereh itu kampungnya di atas gunung. Jadi bis kita tuh bila naik gunung, wah, naik ke Guereh itu kayak itu. Ada makam Sidin di situ. Biasanya di wadah Sidin itu ada namanya Majelis Ehda Ashriyah, majelis malam 11 tiap bulan Hijriyah. Apa di situ? Membaca Hadrah Sayyidah Khadijah. Orang baca manakib Siti Khadijah di situ. Qasidah narancak kita baca tuh karangan Sidin loh. Natawassal bil hubabah wal batulil mustatabah wan nabi sahabah fa'asa da'wah mujabah. Itu karangan Sidin. Karangan Sidin tak? Imbah itu sa'duna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatal Kubra Fatimah Zahra. Karangan Sidin juga. Ya wahibal ataya ighfir khataya wa asyrafil wa ummina Khadijah. Karangan Sidin toh. Karangan Habib Ahmad Al-Muhdor, abahnya Habib Muhammad nanti ambil Kubah tadi. Pernah lepian ziarah hasito nang di Hadramaut? Belum kah? Kumpulakan duit ya, sekali tulak to 55 jutaan lah nyaman.
Besango polang 20 juta. Nah, jadi 75 juta seekor. 100 juta nyaman tak? Jadi nang diziarahi 3 negara. Umroh dulu, mulai Jakarta kita turun ke Jeddah, umroh dulu. Selesai umroh lalu kita ke Tarim. Terbang dari King Abdul Aziz menuju Siwun. Turunnya kena di Siwun. Dari Siwun ke Kota Tarim 1 jam. 1 jam lebih lah ke Kota Tarim. Kena ziarah di Tarim tuh semingguan. Hanyar paampihannya terbang ke Mesir. Dari Siwun terbang ke Mesir. Ziarah di Mesir beberapa hari, hanyar balik ke Jakarta. Nah, ninta mun nyapian hendak 4, ayo. Insya Allah bulan Sya'ban insya Allah ada keberangkatan, insya Allah, mudahan 50 jutaan mun hakon manabung saminggu 400.000 3 tahun kau atulak 3 tahun kalawasan leh nyaman tuh boy jual tanah payo ya udah tulakai lagi. Jadi makamnya Habib Ahmad tuh di Guereh. Sidin itu menurut riwayat Sidin itu sebelum meninggal dunia menghatamkan Quran di dalam liang lahat 8.000 kali. Jadi Sidin makamnya di belakang masjid Sidin toh. Guereh tuh kalau kita mau foto bagus banget, bangunan tuh kan tinggi kayak itu nah. Kita mau foto di masjidnya tuh bagus benar. 8.000 kali jar menghatamkan Quran di liang lahat. Ayo itu Sidin tak, masya Allah benar. Artinya hubungan Sidin dengan Quran itu luar biasa. Nah tinggal kita. Kalau Imam Syafi'i di Ramadan, khusus Ramadan 2 kali tamat setiap hari. Berarti mun Ramadan 30 hari, Sidin 60 kali tamat sebulanan. Imam Bukhari sehari sekali tamat. Berarti sebulan 30 kali. Ada ulama-ulama yang 3 hari sekali tamat, ada yang seminggu sekali tamat, ada yang 10 hari sekali tamat, macam-macam. Kedekatan mereka dengan Allah mereka aplikasikan dengan ketergantungan mereka dengan Al-Quran. Nah maka ayo kita berataan berusaha membaca Quran walau sedikit. Nang belum bisa membaca, ayo belajar. Tidak ada kata terlambat untuk belajar. Biar betuhaan, ayuha. Ulun pernah melajari orang umur para 50, abata sajaha. Tuha Sidin, mulai abata ulun melajari. Mbah nu ulun mamai, ada dapat. Apabila lagi anak mamai orang tuha, tampulo awak jadi guru. Salah jalan ini, nampujur ini Pak Ai. Sampai Sidin bisa membaca Quran biar. Sampai sebelum beliau meninggal dunia, beliau pamitan lawan ulun, bulik ke kampung halamannya di Bengkulu. Dulu diem di Kalua, lalu bulik ke Bengkulu, sempat jadi kepala desa, lalu kemudian meninggal dunia. Dulu ulun melajari itu umur Sidin para 50, hanya belajar abata sajaha. Ulun takun nih supan labian lawan orang kada aja Sidin aku hendak bisa. Nah ini nang top ada ini kada supan aku awak tuh kayak ini belajar seumuran pian kada bisa baca Quran. Nah makanya tidak ada kata terlambat untuk belajar Quran. Ayo belajar Quran. Nah jadi pembahasan kita pada pertemuan hari ini ada 2. Akhlak kita kepada Allah tadi, kita harus merasa selalu diintai oleh Allah dan belajar supaya selalu ikhlas karena Allah. Yang kedua, kita disuruh untuk hubungan kita dengan Allah kita aplikasikan dengan Al-Quran. Mungkin situ dulu. Insya Allah kita sambung pada pengajian bulan yang akan datang. Mudahan kena ba'ase sudah bulan kenahan.
kursinya besandaran pulang bulan kenana. Ya Allah, ya Allah. Ayo ha, ingin sinilah ulun minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Mudahan Allah Ta'ala memanjangkan umur kita dalam ketaatan. Mudahan kita berataan sehat walafiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu solehin solehat. Mudahan banyak berduit, pemurah, kawabah haji, kawabah umroh. Mudahan kita berataan ketika wafat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in, ya arhamar rahimin. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا وذرياتنا من العلماء العاملين ومن السعداء المقبولين ومن الدعاة المخلصين ومن الأولياء المستورين ومن المتكلمين بلغة سيد المرسلين ومن الأغنياء الشاكرين النافعين للمسلمين ولا حساب يوم الدين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا سع الكرم يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى الكرم. تقبل الله منكم